A for apple. Apple माने सेब. B for bag. Bag माने बस्ता. C for car. Car माने गाड़ी. D for dog. Dog माने कुत्ता. E for elephant. Elephant माने हाथी. F for frog. Frog माने मेंढक. G for girl. Girl माने लड़की. H for horse. Horse माने घोड़ा. I for iron. Iron माने इस्त्री. J for jacket. Jacket माने जैकेट. K for kangaroo. Kangaroo माने kangaroo. L for lemon. Lemon माने नींबू. M for monkey. Monkey माने बंदर. N for nest. Nest माने घोंसला. O for owl. Owl माने उल्लू. P for parrot. Parrot माने तोता. Q for queen. Queen माने मलका. R for rat. Rat माने चूहा. S for sparrow. Sparrow माने चिड़िया. T for telephone. Telephone माने टेलीफोन. U for umbrella. Umbrella माने छतरी. V for van. Van माने वैगन. W for window. Window माने खिड़की. X for xylophone. Xylophone माने xylophone. Y for yak. Yak माने जर्दी. Z for zebra.